nongno jotono hamayafro media rogno ini 4 tarik Julai 2022 norok sung jotono hastani lukurok sung jotono siwo ini sini Tipra Mothani chairman ayakaba sini rajani 186 nomor Bubagrani borong-borong siri-siri produk kisun maniko debormani asaimani sal bini asaimani salno rugai sentini mo oro Golaghati Dayaram kamini PHC phainai oroni rugirokno sung sini bathai ei kutirok kisa bak phakya joto staff rok malani boni ukorok bak phakya sung oba hakeno tabo bisram mono hospital o thangai nai bagine tini mo Golaghati block committee bai tei duljak oro sung jotono tongbayo oro sini leader rok tongbayo Bubagrani je dai gumung tini aba hakeno sung tini bibino subasu khalajani bagai cha choklai tonglayo je mansak je parisat abon bagine sung tini oro jotono kutumut khalajak tei bongno subai kalang thangka